Tu jáal bej. Kulukbal in yéetel in paalalo'ob tu jáal bej. Ku k'áatik teno'ob: ¿Ba'axten ma' táan u béeytal k xíimbal? Ku ka'a k'áatik teno'ob: ¿Ba'axten ma' táan u béeytal k okol? Ku chaktal u táan in wich. In puksi'ik'ale' lilik'ikil u meyaj. Kin píik'tik in pool. Táan u ch'eneb u ja'il in wich. Ma' táan in na'atik in yuum. Ma' táan in na'atik in paalil. Okolta'ab to'on le k'áaxo'oba'. Jáawsa'ab le ya'ax kuxtala'. ¿Tu'ux yaan le paklan kuxtala'? ¿Tu'ux yaan le múul kajtala'? Kulukbalen tu tséel in paalal. Kin weensik in p'ook. Kin ch'a'ik in wiik'. Kin muts'ik in wich. Mina'an ten t'aan. Kin kíimil. Ku kíimil. K kíimile'ex. Marcos Pech Nal. Lengua maaya t'aan.